warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahyuni Ayulandari, mahasiswi program studi Hukum Ekonomi Syariah semester 3 dari kelas H dengan NIM 222111304. Pada kesempatan kali ini saya akan mereview artikel pertama yang telah disampaikan pada waktu pembelajaran oleh Bapak Muhammad Hanif Al-Hakim. Artikel ini sebenarnya bagian dari isi buku yang berjudul Islam dan Sekularisme. Untuk yang pertama, pengenalan ringkas kepada buku Islam dan Sekularisme, saya akan membahas bab yang ketiga dalam buku Islam dan Sekularisme pada tahun 1978 yang membahas tentang faham agama dan asas akhlak karangan Al-Attas dalam bahasa Inggris. Buku ini yang berjudul Faham Agama dan Asas Akhlak ini mengandungi 100 halaman. Pertama kalinya buku ini telah diterbitkan oleh Angkatan Belia Islam Malaysia atau ABIM pada tahun 1977. Buku ini telah diterbitkan buat kali kedua oleh Islamic Banking and Finance Institute Malaysia atau IBFIM pada tahun 2013. Kemudian dengan sedikit penambahbaikan, buku ini telah diterbitkan pada tahun 2019 oleh Taktib Internasional yang bertempat di Kuala Lumpur. Melalui penelitian terhadap kandungan buku ini, secara keseluruhannya, buku yang ditulis oleh Syed Muhammad Naqib Al-Attas ini mengandungi topik-topik berkenaan akidah, yaitu mengenai agama dan Islam, serta pembahasan mengenai tasawuf, yaitu asas akhlak. Turut terdapat dalam uraian buku ini adalah pembahasan mengenai epistemologi ilmu, serta sifat-sifat insaniyah dan penghambaan kepada Allah atau ubudiyah. Bagi menguatkan hujah-hujah beliau dalam buku ini, beliau membuat uraian ringkas bagi konsep-konsep yang disebutkan di atas dengan syawahid atau bukti-bukti daripada ayat-ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah SAW, serta perumpamaan Arab. Al-Attas merupakan salah seorang tokoh filsafat kontemporer Islam yang hebat daripada Nusantara Melayu. Beliau mahir dalam ilmu-ilmu berkaitan dengan metafisik, sastra, teologi, filsafat, agama, sejarah, dan peradaban. Metodologi yang digunakan dalam buku ini adalah kajian analisis teks Islam, faham agama, dan asas akhlak berkaitan konsep agama, Islam, dan asas akhlak yang diutarakan oleh Syed Muhammad Naqib Al-Attas. Selain itu, kajian ini juga mengambil rujukan sampingan daripada buku-buku dan artikel jurnal yang berkaitan dengan konsep agama, Islam, dan akhlak serta riwayat hidup Al-Attas. Topik-topik yang diberi penekanan dalam buku Islam, Faham Agama dan Asas Akhlak ini adalah berkaitan maksud agama dari segi bahasa dan istilah, maksud ad-din dan faham ad-din, maksud Islam dari sudut bahasa dan istilah, serta sifat-sifat asasi atau asas akhlak bagi Islam. Konsep agama Islam dan akhlak menurut Syed Muhammad Naqib Al-Attas. Di dalam buku Islam dan Sekularisme, bagian bab faham agama dan asas akhlak seperti mana yang telah dijelaskan sebelumnya, terdapat 3 konsep utama yang dibahaskan oleh Syed Muhammad Naqib Al-Attas dalam buku Islam dan Sekularisme, yaitu 3 konsep utama yang perlu difahami secara jelas oleh setiap insan adalah seperti agama. Agama menurut Syed Muhammad Naqib Al-Attas, memahami agama di sini merujuk kepada kefahaman terhadap konsep ad-din. Konsep ad-din dalam Islam berbeda dengan konsep agama dari Barat. Terdapat 4 maksud ad-din yang telah dirumuskan oleh Syed Muhammad Naqib Al-Attas, yaitu keadaan berhutang, keadaan menyerahkan diri, kuasa dan daya memberi hukuman, penilaian dan pertimbangan, serta perkara yang membawa kecenderungan kepada diri setiap manusia atau sesuatu kebiasaan yang menjadi adat sah dalam hidup manusia. Secara ringkasnya, pengertian yang terakhir bermaksud ad-din merangkumi keimanan,
kepercayaan, amalan, ajaran, dan anutan orang Muslim sama dari sudut pandang individu atau masyarakat yang bergabung membentuk sebuah agama yang dinamakan Islam. Yang kedua yaitu tentang Islam. Syed Muhammad Naqib Al-Attas menyatakan bahwa maksud Islam itu adalah hasil gabungan dari ad-din dan aslama. Seperti yang disebutkan pada subtopik sebelumnya, kalimah ad-din berarti gaya atau tata cara hidup yang luhur dalam kehidupan manusia. Ad-din secara hakikinya juga merujuk kepada agama Islam karena satu-satunya agama yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkataan aslama pula berarti menyerah diri. Dalam Islam, penyerahan diri dimaksud penyerahan yang tulus, ikhlas, dan disadari serta diridhoi dan yang dilakukan secara habis-habisan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yaitu tentang asas akhlak. Syed Muhammad Naqib Al-Attas mengatakan bahwa sifat-sifat asasi atau asas-asas akhlak ini menjadi asas kepada faham diri dan faham insan atau manusia dalam Islam. Kehidupan yang berakhlak dan seperti berikut, contohnya ada faham kebebasan dan tugas serta tanggung jawab, faham ilmu, faham keisanan, faham budi pekerti yang luhur dan sempurna, faham ukhuwah, dan faham daya sifat yang saling membantu antar satu sama lain. Jadi kesimpulannya yaitu agama merupakan salah satu usul atau perkara penting dalam kehidupan manusia. Agama disebut sebagai ad-din dalam bahasa Arab dan religion dalam bahasa Inggris. Pembahasan mengenai agama Islam sebagai ad-din serta asas-asas akhlak dibincangkan dalam sebuah buku karangan Syed Muhammad Naqib Al-Attas yang bertajuk Islam, Faham Agama dan Asas Akhlak. Buku ini mengandungi topik-topik berkenaan akidah, yaitu mengenai kefahaman terhadap konsep agama dan Islam serta pembahasan mengenai asas-asas akhlak. Diselitkan juga pembahasan mengenai konsep ilmu menurut pandangan Al-Attas tersendiri. Konsep kefahaman terhadap agama merujuk kepada ad-din yang merangkumi keimanan, kepercayaan, amalan, ajaran dan anutan orang Muslim dari sudut individu atau masyarakat. Islam pula bermaksud penyerahan diri kepada Allah oleh sekalian makhluknya yang mempunyai akal, hati, nafsu, dan kekuatan diri bagi pengabdikan diri kepadanya atau ubudiyah dengan melakukan segala perintahnya. Manakala sifat-sifat asasi atau asas akhlak menjadi dasar kehidupan beragama bagi setiap individu yang bergelar muslim. Sekian dari saya, apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.